Tuni-a i muak Topa minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho in pahtawina ngah ta hen. Lungdam mahmah ei le, i vekpi in tu kik ni le. Tuni Topa in thupha hong pia in ah cidamna hong pia ahih manin ah a masa in ah Topa tungah lungdam ka ko hi. Tua ciangin ah Topa in ah hong gelsak in ah bek tham lo in ah siate tungtawn ahi zongin ah upate tungtawn ahi zongin ah tuni in ah hih munah kong din kik theih manin ah nakpi takin lungdam ing. Tuni hong pai mimal kim zong Topa in thupha hong pia hen la, tuni in ah hih mun panin ah Topa in ah hopihna kammal khat teitei tawh inn lam hong ciahsak ngiat ta hen. Ki-apna nei ni. Ka lungdam hi Topa, tuni in ah, aw, nangma kammalte pulak ding hih munah Topa nangman nong dinsak hi, ka lungdam hi. Tuni in ah pawlpi a ding kitangsam Topa kammalte Topa nangman pulak inla, a kitangsam lote zong Topa ka pulak khak loh nang Kha Siangtho nangmah kong muak hi. Kong kisam hi, nangmah tungah kong ki-ap hi. A lamdang nangmah hoihna tawh hih munah nangman hong makaih ta in. Jesu min tawh thu kong ngen Topa Pasian aw. Halleluiah. Tuni pen Pentecost nipi ni hi in ah, mangngilh dekdek zazen hang in ah, en hihte pawl, lim gen pha lo ciang, lim gen pha lo hiam, ai bang hiam thei khang in ah. Ahi zongin ah tuni hih takah media ten hong suah sesa in ah nasia takin ah lungdam mahmah hi. In ah Pentecost nipi ni in ah, nidang lai-a, ka neu lai-a Pentecost pen ko ka khua lam ah, UPC te in ah, ci ni in ah, la hong ziahziah in ah, Pentecostal tate mainawt a cih pen hong ziahziah loudspeaker tawh. In tua lai-a ken hih Pentecost pen bel, Kha Siangtho hong kibuak man a Pentecost a sa e. Ahi zongin ah Kha Siangtho a kibuak man a Pentecost na hi lo in ah, Pentecost ni-a Kha Siangtho a kibuak na hi zaw maw? In ah tua khat pen tuni in ah a thakin hong gen kik nuam ing ei. In ah Pentecost cih pen Greek pau hi in ah, a khiatna pen a 50na cihna hi in ah. Tua ciangin ah hih pen a bang ciangah 50na hiam cih leh, Israel mite saltang in ah Egypt gamah kum 400 val a tanna sung panin ah a paikhiat zawh a kipan a kisimto ciatciat a ni 50na a cihna hi in ah. Tua ciangin ah Paisan pawi pan zong kici in ah, Paisan pawi pan a kisimto ciatciat ni 50na. Tua pen bel, Pentecost ni kici. Tua ciangin ah hih ni pen zong anlak pawi, anpal pawi zong na kici hi cih tua, tua pen Thuciam Lui hun sung lama, Thuciam Lui lama, Lui OT hun lama Pentecost ci ni in ah. A masa Pentecost ni pen koi-ah om hiam cih leh Sinai mual tungah, Sinai mual gei-ah Israel-te in ah tua takah pawi na khak mawk in ah. Ahi zongin ah tua ni in ah a masa Pentecost ni in ah pen bel, dawimangpa in ah Israel mite pen 3000 bang amah in ah hong na thahsak mawk hi. In ah tua ciangin ah a nihna Pentecost pen koi takah hong om kik lel hiam cih leh Jerusalem ah hong om kik in ah, tua pen bang hiam cih leh Jesu a thawhkik zawh, Jesu hong thawhkik zawh a ni 50na, vantung a kah zawh a ni 10 ni in ah, tua ni in ah Jerusalem khuakim a om Israel mi khempeuh amau Pentecost pawi sim ding a hong kikaikhawm ngeingai in ah, tua hun maitakin ah zong hih takah thuzui mite pen amau Marku inn dei tungnungah amau kikaikhawm in ah thu a nget laitak hi in ah, tua Pentecost ni pawi, lawmte pawi a bawl ziahziah laitak a hih lamah, inn tungnungah zong Kha Siangtho hong kibawl lian in ah tua pen, tuni in ah tua phawkna ci in ah en hih manin ah Pentecost pawite, Pentecost nipi nite a zang hi hang cih tua, OT hun lai-ah ci ni. Tua Pentecost Kha Siangtho hong kibuak khit tak ciangin ah Peter in ah nasia takin ah Kha Siangtho vangliatna tawh thu hong gen leuleu in ah tua takah a lamdang in ah mi 3000 in ah gupkhiatna hong ngah kik leuleu hi. A nihna Pentecost tak ciangin ah bang hiam cih leh, Pasian in ah Kha Siangtho tungtawn in ah OT hun lai-a a supsa khempeuh pen Kha Siangtho tungtawn ah hong pia kik hi mawk hi. Halleluiah. In ah hih pen bang hiam cih leh, leitungah, pawlpi a kipat ni hi zong in ah kiciamteh hi. Tu in ah, Pentecost i a background ci ni a, bang hanga Pentecost kici a, bang hanga en tuni pen Pentecost Sunday ci hanga, bang hanga muak i hiam cih khat veivei kitel lo thei, kei ka neu lai bang na phat uh leh tel lo ding hi cianga tu-in a thakin ah a kigen kik hi ngang. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ciangin ah tuni-in ah ka gen nop pen a thulupina bang hiam cih leh tuni Pentecost Sunday ah kuate tungah Kha Siangtho kibua hiam cih tuni-in ah a gawngsin dingin hong deih ing ei. Lai Siangtho i sim ngeingai deh, Joel a lian 2, 28 le 29, i vekpi in sim khawm dih leh, khat, nih, thum. Tua khit ciangin mi khempeuh tungah ka Kha ka sung ding a, na putekte un mang manin na tangvalte un mang mu ding uh hi. Tua hun ciangin nasem numei le nasem pasalte tung nangawn ah ka Kha ka sung ding hi. Tua ciangin ah a khat pen Sawltak, ai kei lo, Marku maw? Hi. Sawltak a lian 1 neu 4 pan 5. Khat, nih, thum. Amaute tawh a omkhawm laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un. Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Khutbetna tawh Pasian kammal muakin ah la ziahziah ding hi hang. Tuni-in ah hih takah Pasian kammal sungah i sim tak ciangin ah, Jesu in ah van a kah ma deuh in ah hih takah dena i sim mah bangin ah, Jerusalem panin paikhia kei unla, note kiang ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un, cih pen a vaikhak mawkmawk, a kam vaikhak mawkmawk zong hi lo a, hih takah a tawpna i et tangin ah, ci-in thu a pia hi, ci-in ah thupiakna zong na hi lian ei maw? In ah a vaikhak mawkmawk hi lo in ah thupiakna na hi mawk hi in ah. Bangzah thupi sa lua i ciang Kha Siangtho pen i neih ding pen thupi sa lua mahmah i cianga, a ngak ding pen Topa in ah thu na pia ngiat hi lai hi. In ah ei Kha Siangtho lo tawh pen bangmah sem thei lo ding i hih lam pen Jesu in tel cihtakin hong tel hi. Tua ahih manin ah na ngak un hong ci hi mawk hi. Tapidaw nuntakna ah ei pen Kha Siangtho lo tawh bangmah i hih theih loh zia pen Jesu in hong telsak hi. In ah Kha Siangtho a pha kei le bel maw, thumaanna le cihtakna cihte khawng pen kilen kip zo lo ve, Kha Siangtho lo tawh. A kilet kip zawh loh dan pen bang hiam cih leh, Jesu a thawhkik zawh leh, a thawhkik zawh leh vantungah a kah kikal, tua sung nangawn mahmah zong nungzuite na citak lo khin pah hi ve, Kha Siangtho om loh kikal sungah. Jesu zong thokik khin ta. Bang hiam cih leh Peter in bang ci, lawmte aw, kei ngabeangin pai ning ei, a cih leh a lawmte in, ko zong hong zui nung ei, ci-in ngabeang na pai ngeingai pah hi mawk ahi ve. I cihtak loh dan, Kha Siangtho a om loh ciang tua dan hi sia ve. Paunak sungah thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, nong a ngah tuate uk in. I khahsuah loh ding, ei si le sate, ei dihatna tawh pen bel kilen zo vet lo, thumaanna le cihtakna a kilet zawh loh dan pen hih takah hong phawksaksa ing. Kha Siangtho om kei le bel kilen zo vet. Ahi zongin ah Kha Siangtho hong om a, Kha Siangtho hong kibuasuk a, Kha Siangtho baptaina hong ngak leuleu tak ciangin ah, amau pen a sih ma dong uh khahsuah lo ta leuleu hi. A kilamdan dam no. Tua hi mawk ei, Kha Siangtho i a kisap dan ka cihna. Tua ciangah Kha Siangtho pha lopi a mawk vak ding, Kha Siangtho a pha om loh tak ciangah zong kivak kawn mang thei dan hi ve. Pasian thu umte pen piangthak hi napi, amau zong piangthak mah, ahi zong Kha Siangtho a buak mah bangci na vak thap, lui khawngah na vak, ngabeng dih khawngah na vak thap hi mawk ei ve. Ei tapidawte hong i tu laitakin ah piangthak hi hang ci-in ah, ahi zongin ah khat veivei tak ciang nipi ni khawng kivak thap thei e. Humsia lo mei cin kivak thap. Thungetna, Monday thungetna, Saturday thungetna om kithei lua, ahi zongin ah thei lua, vak thap hi lel ahi ve. Vakthap, bawlung sui ding khawng a beng thing aw, lui ding khawng vakthap cih dan maw. Bang hang, piangthak lo maw, piangthak mah, ahi hang vakthap. Bang hangin Kha Siangtho om lo ahih cianga nungzuite lui-ah na vakthap nga bengin na pai. Thuman zo nawn lo, citak zo nawn, lenkip zo nawn lo. Tua ahih manin ei pen Kha Siangtho kisam ngiat hi hang. Jesu in ah zong Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho nei lo peuhmah in gospel na pai kei un ci mawk. Nidang lai khawngah, tu hun bel bang thei khang in ah, nidang lai khawngah palai khawng kipai a hon hon a, numei tawh pasal tawh kipai ngeingai a, pawlkhatte a pai kawmkawm a, a pawi phitphit zong om ziauziau ve. Na za ngei na vua tua. Ka ngaihsut ciang ken, aw, tuate pen Kha Siangtho kidim lopi a pai ahi ve maw ci a tun tel kik e. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim hi leh pen bel si le sa i deih luatnate khempeuh pan citak zo ngiat ding ahi ve. Kha Siangtho tawh kidimte maw. Zu le za zong in ah, si le sa, nu le pa mawhna zong, tua khempeuh pan a pen kikem zo ngiat ding Kha Siangtho tawh baptaisa a omte pen. Ahi zongin ah tuate pen bangci amau Kha Siangtho tawh kidim nai lo a, Kha Siangtho baptaina a ngah nai lopi a, a pai khawng zong na hi mai thei. In ah Kha Siangtho a ngah taktakte in pen Jesu pen a sih ma dongin ah lencip uh hi zen e. Bangbang haksatna a tuak zongin ah, bangzah ta a duh a phia zongin ah, bangzah ta a dangkeu phia zongin ah, Pasian a itna tawh in lenkip a cianga tuate khat zongin amau pen susia zo lo. Citak ngiungeu hi mawk. Tua manin ah ei tapidaw tawh nuntakna sungah Jesu gumpa i pa sang kitak ciangin ah hih bangah om dide, ahi zongah Pasian minthang zo lo ahi pen bang hiam cih leh Kha Siangtho i kisap luat man ahih manin ah, tuni-in ah Topa in ah bangci Kha Siangtho na ngak un ci-a hong na vaikhakna hi hi. Kha Siangtho pha lo in ah Pasian na i sem zongin ah a mawkna ah kisem thei lo hi. Kha Siangtho pha lo in ah kuamah in Jesu zong Topa ci thei lo hi ci mawk lai hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tuni-in ah Topa in ah hih Kha Siangtho pen muaktak a ngaktak mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei zong i nuntakna sungah a kilamdan nading sawltakte tua Kha Siangtho koici ngak hiam, a kei leh tun zong ei zong koici ngak ding hiam cih a banah paito ni in ah. Kuate kiangah Kha Siangtho kibua hiam ci-in ah i et tak ciangin ah a nambat khatna en leng, lungsim kituakte kiangah Kha Siangtho kibua hi. Tuni-in ah nambat khatna i en ding in ah lungsim kituakte kiangah Kha Siangtho kibua hi. Sawltak a lian 2 a neu 1na en leng, Pentecost ni a hong tun ciangin amaute khempeuh lungsim kikhatin, halleluiah, lungsim kikhatin mun khatah a omkhawm uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Pumkhat suahna, luangkhopna, tutkhopna, lawng khata tui banga luankhopna sungah Kha Siangtho pen maitai mahmah, nuamsa mahmah cih pen i theihsa hi. La sungah zong i sak zel bang hiam cih leh, eite lung kituakin i om ciang Kha Siangtho nasep kipan pah ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kipumkhatna, i lungsim kikhatna pen, tua pen thupi mahmah in ah, tua sungah Kha Siangtho in nuamsa mahmah hi cih pen a thakin ah kigen nuam hi hang. In ah mi tampi tak zong, mi tampi tak i kithutuah ding zong thupi mahmah hi. In ah pawlpi bup a kithutuah ding zong thupi mahmah hi. A zong tua sangah a thupi zaw lai pen ei le ei kithutuah ding pen a thupi pen hi lai ve. Tu laitak bang hih munah a kithutuak lo, ei le ei kithutuak lo pawlkhat om mi ngeingel dih ve. Ka cihnopna bang hiam cih leh, i pumpi takah tu khiukheu, i lungsim hua lamah vak, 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 vak. Tun tua lungtual a lungsim khawng a vakvak om na, hei, hong ciah vo. Pawlkhat bang mi phat lalap zia na. I lungsim hi takah, i pumpi takah om hangah i lungsim na vakvak e. Dena siapa na bawlung pai kipan ding cih dan a pawlkhat pen na tun ngiau na ciang. Amau hi tu khiukheu, tu khiukheu a tunglam pawlkhat bang bel bawlung pai na en luak a sia vilvil sa bawlung pai na tung kei mawk. Ei le ei i kilem ding thupi mahmah hi. Amen. I pumpi a, i pumpi sungah i kilem ding thupi a. Khat veivei i pumpi deihna le i kam i deihna khawng, i cidamna i deihna le i kamte i deihna kituak lo ve. I pumpi in pen bel a deh tuam khat, i kam i duh a duam a tuam khat cianga khat veivei kithuak zo lo, kine mai ta, a den tak ciang satui tawh dungdelh kik cih dan khawng. I pumpi a ei mahmah pen kilem vet lo ve. Khat veivei kilem lo hi ang ei. Tuni-in ah la sungah bang ci, ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi-in na mai-ah kong lui hi. Kineih om lo ka hih bangbangin kong bia hi. Ka lunggulhna teng suahkhia in, lungsim tawng dong nga en Pa tungah a hing biakna kong pia ka hinna khempeuh tawh. I lungsim, i pumpi, i kha, tuni tua teng khempeuh kilem taka Topa nasia taka i focus leh, tuni-in ah tuate nuntakna sungah Kha Siangtho pen kibuah hi. Kibuah baih hi. Halleluiah. Tuni-in ah ei le ei mahmah kilem sawm phot ding hi hang. Tuni-in ah Pasian Kha Siangtho eite sungah nasia takin ah na hong sep theih, hong kibuak theih nadingin ah Topa, ahih kei leh tuni-in ah ei mahmah i lungsim, i focus-na, i lungsim pen taitaisak lo-in ah Topa lam mah focus tiuteu a, Pasian kammalte ngai-a Topa i biak nak leh tuni-in ah nisimin ah ei pen a gualzo sa ding hi ta hi. Kha Siangtho tawh a kidimte pen nisimin gualzo den hi. Halleluiah. Nuamsa den hi, koi pai, koi a om le nuamsa den hi maw, koi amau pen. Kha Siangtho tawh i kidim kei le bel i hihna peuh i lungkimna om ngei lo ding a, ei le ei kihawmthawh bek ciang mi ang midangte kihawmthawhthawh mai ding lai ve. Tuate nuntakna pen Kha Siangtho tawh kidim lo cihna hi a, tun Kha Siangtho tawh kidimte nuntakna pen lamlam hi mai ve. Halleluiah. Ei le ei, ei le ei mah kilemin, taktak ciangin ah ei le ei kilemna pen a dangte tawh kilem ding pen olsan mahmah hi ta hi. Halleluiah. Ei na min photphot leng pen ol luai mai, dangte tawh kilem ding pen maw, nasia luai ven. Nungzuite in ah amau India tungnu na ngak, na ngak, na ngak, na ngak, na ngak in ah, a Pasian in ah, Jesu in ah a vaikhak lai-a na ngak un ci ziau. A ni bangzah na ngak khit uh teh hong pai ding cih peuhmah gen lo ahih cianga ni khat ngak, hong tung nai lo. Amau zong hih nungzuite in a lunggulh dan pen amau bang ci hiam cih leh, lunggulh citaka lunggulh ci ahi tua taka maw. Kha Siangtho pen lunggulh citaka lunggulh, deih citaka deih, lunggulh mahmahna tawh amau ngak. Lunggulh lua uh ahih cianga bang ci, a inn deih tungnung pana inn ah vok an pia ding ahih kei leh nau dawn dinga ciah pak cih khawng amau ciah ngam lo ve. Ka pai kal in ah Kha Siangtho na kibuak kha leh hi mawk ahi ve. A lunggulh dan uh maw. An zong ne ngam lo. An ne dinga zong paikhia ngam lo. Tua cianga ni ngak, ni khat ngak, hong pai nai lo. Zong pusuak ngam lo. Ngak, ni nih ngak, tung nai lo. Ni thum ngak, tua kikal sung pen ni 10 sung tan bang amau koi mahmah pai lo. A inn vai a lo vai ta khempeuh nusia dikdek. A piang bang piang ta hen. Nusia dikdek, a focus uh pen bang Kha Siangtho bek. Kha Siangtho cik ciang hong tung tam maw cih bek amau ngaihsunin tua takah ngakin thu ngen uh hi. Tua hun tak ciangin ah, tua hun lai-in ah bang hiam cih leh, pawlkhat a ngak zo lo zong om mai a um kei ve. Lai Siangtho a genna sungah Jesu a thawhkik khit tak ciangin ah, mizang a val tungah kilak hi ci ven maw. Mizang a val tungah kilak in tun hi takah Kha Siangtho kibuak a om pen mi 120. Ahih cianga 380 bang pen bel amau a inn vai teng tawh a ciah kik pawl hi a um kha, um kha kai ve. I gen nopin Kha Siangtho pen lunggulhna takpi tawh a ngakte tungah, lunggulhna takpi tawh thu a ngente tungah tuni-in ah tung hi. Halleluiah. Cimphawng a pai maimai ning e, a cia a pai maimaite hi lo ding. Lunggulhna lianpi tak tawh pai ngiat a, i phone-te bangte hong gin hang zong khoih se lo, awlmawh se lo, i lungsim vakzausak lo. Tuate nuntakna sungah tuni-in ah Kha Siangtho kibuak baih mahmah hi. Tuate in Kha Siangtho tang baih mahmah hi. Zong tui suah pah uh hi. A dangtak leitang tungah tui ka sung ding ci mawk hi ven. Nak dangtak lua mahmahte tungah tuni-in ah Pasian in ama Kha Siangtho a sung ngiat ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah nungzuite 12te, 120te in ah tua bangin ah bangmah koi mahmah zong pupial lo-in ah lunggulhna tak tawh ni 10 a na ngak ciangin ah Kha Siangtho hong kibua hi. Tuni-in eite zong ute naute i takah Topa in cidamna hong pia lai, nuntakna hu hong kawm lai hi-in ah, amah in sepnop khat nang tungah kei tungah nei dingin ka lamen hi. Halleluiah. Hong nungtasak bek tham lo-in ah a biakinn ah hih munah hong puak lai pen geelna vaipi khat nei dingin ka lamen hi. Amen. Amah in a Kha Siangtho eite tungah hong pia nuam hi. Tuni-in tua geelna lianpi Topa in hong nei hi. Halleluiah. Tuni-in a pai mawkmawk na hi kei a, Topa in geelna lianpi hong nei a, ama Kha Siangtho hong tangsak nuam in ah, tuni-in ah ama Kha Siangtho na tan khit tak ciangin ah nang tungtawnin kha mangthang tampi tak a manman nuamin tua geelna lianpi nei a, nang tuni ciang dong cidamna hong pia, khansauna hong pia, damna hatna hong pia, hih munah hong paipih pen aman geelna nei hi. Halleluiah. Tuni-in Topa in geelna nei a manin ah eite hih munah hong puak kha hi hi. Lungsim kituakte khempeuh tungah tuni-in ah Topa Kha Siangtho kia hi. Amen. Ka lawh mahmah pen bang hiam cih leh, i kituah dan, ahih kei leh Kha Siangtho i lunggulh dan pen bang hiam cih leh, tua hong tung ding i youth conference-te i gen tak ciangin ah mikim tungah nosuahna om e. A tung lam bel zong pawlkhat bel a lok zo mai lo, lok zo khol lo. Ahi zongin ah nasia taka thu ngen a, pulak a, kamsanna khawng kinei tak ciangin ah tua Kha Siangtho in ah eite lakah na sem in ah, aw kei, a nuan in kipia ning ei, a ci mah. Mawtaw hawl in kipia ning ei, thungen dingin ah kipia ning ei, a ci. Khangnote bang leh tukum a kipan pen, tukum January kha kipan Monday nai 8 panin ah, nai 7 pan nai 8 kikal thungetna, tua banga lawpna pen hong om ziahziah mawk ahi ve. Hong om ziahziah. Tua pen bang kithutuahna hi. Amen. Tua kithutuahna ah Kha Siangtho in nuamsa hi. Halleluiah. Tua kithutuahna Kha Siangtho in nuamsa hi. Kha Siangtho in nuamsa ahih manin ah Topa in ah tu dongin na lamdang a sem panpan hi ta vaw, a sep kipanpan hi ta hi ve. Halleluiah. Kithutuahna munah Kha Siangtho in na sem. A youth conference tung nai lo, na lamdang a piangpiang hi ta hi ve tun pen. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho pen maw, OT hun lai-ah a kisumsa mi 3000 teng khempeuh Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ngah kik hi mawk ahi ve. I supsa teng khempeuh, Joel a lian 2 a tel 25na sungah bang ci, a pettan kauphe, a tuancil a susia kauphe, tuate khempeuh, suksiat khempeuh, kum sunga khempeuh pen na ngah kik ding uh hi, cih kammal hi mawk ahi ve. A beisa hun in ah i supna i bainate khempeuh, tukum a Pentecost na muakna, ahih kei leh youth conference a dingin ah Kha Siangtho in ah hong kilungtuaksakna hangin ah Topa in ah a lamdang in ah ei pen hong dim kik ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Kipanpan ta hi. Amen. Kipanpan in nungkal in bang i mawtawpi hong ciah kik kheu hi mawk hi. Halleluiah. Tuate bang ei pilna ei siamna hi kei ei. Kilungtuak a youth conference a dinga thu ngen a i kipiakkhiatna, tun sum le pai bang bel a pia nai lo hon khat om lai ve. Tuate a pia nuam lo hi peuhmah lo. A lem nai dek lo. Topa in ah kal nih sungah hong lemsak dinga kipia zai ding hi mawk ahi ve. Amen, amen, amen. Topa in ah a youth conference zong tung nai lo. Hong puakpuak hi ta hi. Halleluiah. Hong puakpuak hi ta hi. Nungkha bang pen a lamdang dan pen bel dahna kahna thusia tawh hi peuhmah lo. Lungdamna vive tawh service kibawl ciatciat. Tuate bang, aw Topa Kha Siangtho lungdam lua i ve maw, lungdam lua i ve maw, cih bek hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Eite lung kituakin i om tak ciangin Kha Siangtho nasep kipan hi. Halleluiah. Eite lakah nasem Kha Siangtho minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. A nihna sungah en pai ni in ah. A nihna, Pasian mite tungtawnin Topan a Kha Siangtho luangkhiasak hi. A nihna ah, Pasian mite tungtawnin Topa a Kha Siangtho luangkhiasak hi. Sawltak a lian 8 a neu 17na sungah sim ni ah, tua hi a, sawltakte in tua mite tungah khut a ngak uh ciangin amaute in Kha Siangtho a ngah uh hi. Tua ciangin ah Sawltak 19:6na sungah, Paul in amaute tungah a khut a ngak ciangin amaute tungah Kha Siangtho hong tung a, pau nam tuamtuam tawh pau-in kamsangin thu a gen uh hi. Tua mite a vekpi un pasal 12 ahi uh hi. Kha Siangtho i luah nading, Kha Siangtho in ah i san nadingin ah, a pan masa penin bel i pianthak ding kisam hi. I pianthak photphot ding kisam hi. Piangthak lopi in bel Kha Siangtho baptaina kingah lo ding a, ahi zongin ah i pianthak khit tak ciangin ah Kha Siangtho pen dena i gen a lunggulhna, ahih kei leh a kilemna omna munah Kha Siangtho bua thei. A nihna sungah i en tak ciangin ah Pasian mi siangtho, Pasian nasem ahi zongin ah Kha Siangtho baptai a ngahsa, tuate i khut tung panin zong, thungetna khut tung panin zong Kha Siangtho pen luangkhia thei hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho pen bang hiam cih leh, amah pen mei tawh zong na genteh in ah, mei pen bangci, hong kat cianga kilawh in kiphelh zo lo liang ahi ve. Nung lama hua Hollywood kuama mei bang maw tawh, neusik pana kipan pen kiphelh zo lo, kilawh, kilawh, kilawh mai. Kha Siangtho zong tua dan hi ei. Tuni munah din thu ngen ding, khat in Kha Siangtho hong tang ding, tua tung pana aman nasia takin thu ngen leh tua pen kilawh phei ta hi ve. Nang tung, nang zong Kha Siangtho tangsak na leh mi khat thu na ngetsak leh tua tung panin zong Kha Siangtho a kilawh thei hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ei tapidawte, Jesu Gumpa Pa sanga Kha Siangtho tangsate in ah mite thungetsak ding khawng pen bel lauh ngaihsut kei, zum ngaihsut kei ni. Khatvei ciangin ah kei a sia lah hi lo nga, a upa lah hi lo nga ci-a, khatvei ciangah ei le ei confident kinei lo in ah mi thungetsak ding khawng ki-ut khol lo ve. Ahi zong tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua bang thungetsak ding khawng om leh, a suah nak leh hangsan takin va ngetsak in, na khut nga in, thupha na pia in, Kha Siangtho nang khut tungtawnin zong Kha Siangtho pen a luang thei lua hi. Amen. Hangsan ding hi hang. Topa Kha Siangtho in eite sungah hong piak Kha Siangtho pen a meidawi hi lo in ah a hangsan ngiat ding. Halleluiah. Ama Kha Siangtho pen kilawhsak ding hi ngiat hi hang. Amen. Ei mahmah kuang den ding, i veng i paam lawh ding, i nu i pa lawh ding hi mai hi ve. Halleluiah. Nungsung teng bang bel papi teng, papi pawlkhat pen Kha Siangtho mei kuang cih takah kuang in ah, pawlkhat pen papi pawlkhat pen a lai a nasia lua hi ven. Zingsang khat bang bel nai 5, nai 4, nai 5, nai 5, nai 6 pawl a papi honkhat pen thungetna hong pai lum ngamngam kei ve. A lai sai hi mawk ahi ve. Tu laitak pen papi pawlkhat tungah Kha Siangtho pen meikuangah a kilawh khiaukhiau laitak hi in ah, na tadih tham mahmah un. Halleluiah. Tua pen bel nang tung zongah, tun nang zong tung zongah kilawh thei hi. Tuni-in ah lunggulh taka om leh nang tung zong kilawh ngiat ding hi. Pasian mite tungtawnin Topa in ah ama Kha Siangtho pen luangkhiasak hi. Kilawh thei hi. Tua tak ciangin ah Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah a zaw deuh in ah bang danin kilang hiam cih leh kamtuam pau hi ci mawk ahi ve. Dena i simna a nihna sungah bang ci hiam, Paul in amaute tungah a khut a ngak ciangin amaute tungah Kha Siangtho hong tung a, pau namtuam tawh hong pau hi ci mawk. Pau namtuam tawh pau. Hiah kamtuam pau thu gen li heng leng, kamtuam pau pen kei bang kei telna danah nam nih bangin tel ing in ah, a khat pen bel unknown tongue ci ding hiam ah, a kithei lo kamtuam pau. Tu laitakah ei zat tang pen bel tua ahi ve, a kithei lo kamtuam pau. Tua pen koi takah kimu thei hiam cih leh, Korin masa a lian 14 a neu 2na sungah, bang hang hiam na cih uh leh, kamtuam tawh a gen mi in mite kiangah a gen ahi kei hi. Pasian kiangah a gen hi. Kuamah in ama kam a thei kei hi, na ci ahi ve. Kha Siangtho tawh thuthuk a gen hi. Tua ciang tua kamtuam pau, unknown tongue a gente pen a bang hiam cih leh midangte i phattuam nading hi lo in ah, amau le amau a kip nadinga tua Topa in a piak hi ci-in ah, a neu 4na sungah bang na gelh, a neu 4na sungah bang na gelh lai hiam cih, Korin masa a lian 14 a neu 4na sungah, kamtuam tawh a gen mi in ama pumpi bek a kipsak hi, kamsang mi in pawlpi a kipsak hi ci. Tua unknown tongue cih pen, tua ei zat kamtuam pau pen bel ei le ei i kip nading hi mawk hi. Tua ciangin ah a dang khat pen other tongues, pau namtuam ci ding hiam ah, pau dang khat ci ding hi na, pau dang khat ci ni. Tua Pentecost ni-a, Pentecost ni-a Sawltak a lian 2na sunga Peter in ah thu hong gen tak cianga, tua taka pawi simte pen gam 16 khawng pana hong pai hi napi in ah, amau kamciat pana za cih pen pau dang, ama pau hi napi in ah, a lawmte in ah a dang khat ciat tawh za hi mawk ahi ve. Tua pen kamtuam pau, tua kamtuam pau mah, other tongues mah, pau namdang khat. Tua pen khatvei Sia Tuang Pau i thugenna ka ngaih leh ama i teci panna, aman zong tua dan na tuak khin, na tuak ngei dan ahi ve. In ah amah zong nidang lai-a Sihzang gam kuam pawla Pasian thugenna a vak lai, ka vak lai in ci aman a genna. Amah pen Vangteh mi hi na. Vangteh pau tawh ka gen pen, tua ka genna Sihzang khuate in ah amau Sihzang pau tawh na za hi ci maw. A lamdangpi, a piang taktak hi na. Cih dan hi na. Hih kamtuam pau na nam nih om hi na. Hih gen dih hi leng, hih Peter in ah ama pau tawh a gen pen, mi tampi tak ama pau tek tawh a zak pen zong Pasian in ah Kha Siangtho tungtawna, hua Piancil a lian 9 Babel pana i sup thupha pen Kha Siangtho tungtawn hong pia kik hi lel ei. Halleluiah. Babel tausang a om ma zong mite i lungsim pen kikhat mahmah. Kam pen bel kithehthang lo, khat bek mah na zang. Mi zong kithehthang lo. A yang Babel tausang hong lamtak cianga Pasian in ah a muk a kam zong kitukalhsak mang, a ngaihsutna teng kitukalhsak mang, mi teng khempeuh thehthang mang. Ahi zong tua khempeuh pen tua Babel tau ma sang ma a thupha ahi, kipumkhatna, kilungsim khatna. Halleluiah. Kihualna, pau kibatna cih teng khempeuh pen tuni-in ah Topa in ah a Kha Siangtho tungtawnin ah hong piak tak ciangin ah, Peter in a gen tak ciangin ah mite in amau pau in za ziahziah hi. Halleluiah. Kha Siangtho nasia taka hong tunna munah na pa aw, na aw kaih cih bangte tawh buai lo a, amau pen kipumkhatin Topa min pahtawi khawm ziahziah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah a nihna i gen nadingin ah Pasian mite tungtawnin ah Pasian Kha Siangtho pen luangkhia thei hi cihna tawh tuni-in ah a nihna gen ni. A thumna pai ni. A thumna bang hiam cih leh, Pasian kihta in thu ngen tawntung a, a cing mahmahte tungah Kha Siangtho tung hi. Sawltak a lian 10 a neu 2na en ni. A innkuanpih khempeuh tawh Pasian thu hahkatin Pasian a kihta mi khat ahi hi. Mizawngte tungah cingtakin huhna pia a, Pasian kiangah thu a ngen tawntung mi khat zong ahi hi. Hih pen Cornelius a kici Gentile galkap bupa i tangthu hi-in ah, hih pa pen amah a piangthak hi lo hi. A pianthak loh hangin ah, sikan nei, citakin nei in ah, thumanin Pasian kihta in a innkuan sung a uk zo mahmah, a innkuan sung a nuamsa mahmah mi khat hi. Tua ciangin ah bek tham lo in ah, mizawngte huh tawntung, a neihsa tawh, a hun tawh, a zong mizawngte a huh tawntung mi hi. Tua ciang a thumna ah, a pianthak loh hangin ah, piangthak lo napi in ah, thu ngen tawntung hi mawk ahi ve. Tu-in ah piangthak lo napi a thu nget tawntung, i thungetnate pen bel Topa in ah hong za veve cih teng khat zong nei. Hih Cornelius in ah a pianthak lo in ah, hih bangin ah Pasian kihta in ah, na hoih lianpi, thu ngen tawntung, Pasian a biak tawntung hangin ah ama nuntakna sungah khamuanna, lungdamna cih khawng pen kilamdanna om ngei mel lo ve. Ahi zongin ah, amah in ah hih banga ahihna pen na khawl tuan lo hi. Na khawl tuan, Topa in ah na za in ah, ni khat ni tak ciangin ah, sun kim laitakin ah, vantung mi in ah hopih in ah, Cornelius aw, na thugennate, na thungetnate kong za hi. Tua ciangin ah, tua ahih manin ah Pasian in na thungetna hong za in, mizawngte na huhna zong hong thei in, nang hong phawk hi ci-in ah vantungmi na hopih ngiat. Tua ahih manin ah Simon Peter kici mi samsak in. Amah pen Simon Peter kici mi, Simon a kici savun nasep sem, gun panga om, gung pang gei-a a teng mipa, tuapa inn ah tung in cin, tuapa pen samsak inla, amah lungdamna thu gensak in, tua hileh hotkhiatna na ngah ding hi, ci a zak ciangin ah Cornelius i a nuam dan, a lungdam dan pen kigen zo lo hi. Amah in pen kum bangzah hiam pen bel hih bangin ah na hoih semin Pasian a phat tawntung hi a, ahi zong hih bang lungdamna za ngei lo hi. Ahi zongin ah Topa in ah tu pehpeh tak ciangin ah hih bangin ah a hopihna a zak ciangin ah a lungdamna kigen zo lo hi. Tua ahih manin amah zong a nasemte sawl in ah paisak pai in ah Peter va samsak hi. A va tun tak ciangin ah Peter na om in ah, Peter zong a zin tunna inn tungah thungen a na om laitak hi in ah, a nasem Cornelius i a sawlte pen Peter zin tunna hong tun tak ciangin ah kong hong kiu in ah, Peter om hiam, Peter kici mi khat om hiam cih tak ciangin ah, Peter in ah keimah ka hi hi ci-in ah a gen tak ciangin ah, Cornelius galkap bukpa in ah tua bang tua bang ci-in ah nang hong samsak hi, a cih tak ciangin ah, Pasian in ah Gentile mite tungah zong lungdamna thu a pulak ding pen Peter na hilhkholh in ah, Peter in ah zong tua Gentile mite tungah lunghiang lo taka a pai ngam nadingin ah amah zong mang khat na musak in ah, dalpek kiu li tungah sanam kim a kikoih omsak in ah, Peter aw, hihte ne in, ci. Ahi zong Peter in ah, aw, sa nin peuhmah ka ne kei ding hi, ci. Ahi zong Pasian in ah, siang hi ka cih khempeuh a siang hi pah hi, a cih tak ciangin ah Peter in ah, aw, hih pen a deihna om ding hi. Tua a ngaihsutsut laitakin tua teng paito lian in ah Peter in zong na thei pah hi. Note kiangah kong pai ding pen ka lung ka hiang nawn kei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in kei tu mah nong hopih hi. Kong zui ding hi ci-in ah a zing ciangin ah na zui pah in ah Cornelius te inn ah hong pai hi. Cornelius te inn hong tun tak ciangin ah Peter in ah, bang thu hiam nong samna uh ci hong dot tak ciangin ah Cornelius in zong, aw, tuma tua bang tua bang hun in ah mang ka mu a, tua bang tua bangin ah Peter tua tak mun tua tak om in cin, va samsak in. Amah in gupkhiatna thu hong gen leh no innkuan na suakta ding uh hi ci hong ci hi, a cih tak ciangin ah Peter in zong, hi mah hi. Ko Jew mite pen tuma siahsiah Gentile mite kiangah lungdamna thu a gen vet lo hi uh. Ahi zongin ah hih thu pen Topa in hong thukimpih in ah nang kiangah lunghiang taka kong pai ding, lunghiang lo taka kong pai ding pen hong hilhkholh hi. Tuni-in ah tua manin ah kong pai hi, ci-in ah tua kipan ah Peter in ah Pasian itna thu hong gen tak ciangin ah tuate tungah a lamdangin Kha Siangtho hong kibua a, tuate khempeuh in ah pau lamdang pau in ah hotkhiatna a vekpi-in a sang ka hi ci mawk hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ute naute, eite nuntakna sungah zong en li hang leng, hih Cornelius bangin ah sauveipi Topa phatphat, innkuan in Topa maipha zongzong, ahi hang kilamdanna om tuan lo. Cornelius zong amau innkuan in ah piakkhiatnate pia mah vaw, mizawngte huh mah, thu ngen mah, Pasian zahtak mah, thu ngen mah, ahi zong a nuntakna sungah tua bang lungdamna pen om ngei lo. Ahi zong Pasian a za lo maw? Hi lo. Pasian in a bang ci, hih pa a deih taktak mah hiam ci-a aman a na sit hi mawk ahi ve. Pasian in hih pa a sit tak mah, a deih taktak mah hiam ci-a a ngak hi-in ah, amah in zong lungkia lo takin ah ama nasepte, mizawngte a huhnate, Pasian a biaknate, a thungetnate hong zoptoh, hong zoptoh tak ciangin ah a tawpna Pasian hong dawng takpi a, a inn sungah nasep, na lamdang lianpi hong tun mah bangin tuni-in ah ute naute, na innkuan in ah nauneng pipi in ah humsel na paina, thungen na painate, tuni ciangciang bangmah kilamdanna om kei vaw cih khawng in ah na lung khawng a hiang kha hiam? Na tha khawng a nem kha hiam? Topa in hong mu gige hi. Halleluiah. Amah in hong mu gige hi. Thu ngenngen napi in, antang in zong thu ngen kapkap napi in, Ka innkuanpih, ka tanu, ka tapa, ka zi, ka pasal piangthak thei mahmah lo, ka innkuan sung khuazing cip den kei, ka tate kikhel thei nai lo mahmah lo ci-in ah na lung a kia hiam tunin? Topa in ah ka tanu ka tapa in ah hong deih taktak mah hiam, hong lunggulh taktak mah hiam ci-a hong en en hi a, a sawt lo-in ah tunin ah Topa in ah thungetna hong dawng ding hi. Halleluiah. Cornelius zong ama nasepna, mizawngte hun a Pasian maipha a zonna pen lungkia lo-in ah a phatphat tak ciangin ah Topa in ah na lianpi hong sem a, hong dawng a, a innkuan sungah hotkhiatna lianpi hong tun mah bangin tunin ah i haksatnate tunin ah Topa maipha i zonna i sak ding hi hang. Halleluiah. Haksa kha mah inteh, lungkia ken, Topa na phat veve in. Halleluiah. Thupha a lompih in ngah ding hi teh. Cornelius zong, Cornelius te inn a thupha pen nasia mahmah hi. Gentile mite kiangah Kha Siangtho a khatveina kibuakna hi a, mi tampi takin Kha Siangtho sangin ah mi tampi tak tui kiphum ci hi. Topa in ah na piakkhiatna, na thungetna, ahih kei leh tunin ah na citpiakna, tuate tungtawnin ah Kha Siangtho hong kipua thei hi cih hih Cornelius te i innkuan i nuntakna tung panin ah a sin hi ni. Topa in ah hong telsiamsak ta hen. Amen. Khat veivei tak ciangin ah sum kidon khawng tak ciangin ah a sum kidon vive cih khawng zong khat vei i phun hun zong om dekdek kha inteh, phun nai sam khang. Ahi zongin ah tunin tuate khempeuh pen Topa in hong thei hi. Amen. Tuate khempeuh aman ciamteh a, tuate khempeuh pen ni khat ni tak ciangin ah na innkuan sungah lungdamna lianpi hong tunna hi ding hi. Halleluiah. I youth conference ah i thungetnget bang hiam cih leh, Topa in ah nasia taka na sem ding a, tu laitak pen leitung pen min mahmah in, kha pen a lom a lom a, an lak pawi a kilak ding hun hi a, tua hun ah Pasian in ah nidang lai Billy Graham te ahi zongin ah mi tampi tak a zat bangin ah a zat ding mi a zonzon laitak hi mawk ahi ve. A zonzon, a zonzon laitak hi. Pasian in ah kumpi sathau nilh dingin ah Samuel sawl a, koi takah sawl? David, Jesse in ah va sawl hi. Tunin tua bangin ah Pasian a mi zat ding a zonzon laitakin tunin ah hih pawlpi Topa in hong kheng kei ta hen. Nangma innkuan hong kheng kei ta hen. Na thunget paipainate, na biakpiaknate, innkuan in ah kikahsuah lianga thungetna painate, na tate kikahsuah lianga thungetna paipihnate, ni khat ni tak ciang tuate khempeuh Pasian in ah ama gam a dingin ah nasia taka a zatna hong hi ngiat ding hi. Halleluiah. Lungkia loin Topa maipha zongin, na hoih semin, innkuan in Topa maipha zong lai ding hi hang. Halleluiah. A lina le a tawpna sungah, haksatna sungah thu ngena Pasian a phat teiteite kiangah Kha Siangtho kibua hi. Hih pen Sawltak a lian 16, a neu 16 panin ah om in cin, tua takah kuate kimu kha hiam cih leh Paul le Silas te i thongkiatna tangthu hi. Hih Paul le Silas te pen lungdamna thu tangko in ah Macedonia gam ahi zongin ah Philippi gam sung khempeuh ah lungdamna thu gen ah a vak kawikawi nai mun ah, mun khat ah hong pai tak ciangin ah dawi nasem aisa numei khat na om ahi ve. Tua numei in ah a aisatna tawh sum tampi tak a tote a dinga sepsak in ah, tua numei in ah Paul te nung hong zui in ah, nisim in ah, hihte pen sang pen Pasian nasemte hi ci-a hong awng zakzak thapai ahi ve. Ni khat bek hi lo ci, ni nih ni thum hong awng zakzak thapai ciangah Paul in zong nawngkaisa in ah, dawi aw, tua nu sung panin paikhia in ci-in ah, a sawh tak ciangah a dawi paikhia in ah, a pute in ah a sum ngahna kitat hiau ahih ciangah, tuate in ah bangci, khua sunga tangval gilo teng kaikhawm in ah Paul le Silas pen mansak in, vuasak in, palikte kiangah puak in, nasia taka vua in ah, tua tak ciangah Paul le Silas pen koi hong tung? Thonginn sungah hong tung ngiap hi. Thonginn sungah a mialna mun penpen ah thonginn sungah hong tung. Hong tun tak ciangin ah tua takah en le hang, Paul te thonginn sungah hong tung, na sa mahmah ding ahi ve. A liammate, mite satna, a biang khawng, a lu khawng, a khe khawng bawk bangin um phial ka hi ve. A tua kawmkal a na mahmah ding kim lai-a, a khete uh kol kibuh lai, a sungtawng pek hi lai, limtaka tu thei cih, limtaka lum thei cih thetah zong tu thei lo ding kim lai pen amau bang hong hih mawk hiam tua takah? Hong luilui, hong phunphun lo inah bangci, Pasian hong phat hi vaw. Halleluiah. Tua mun sungah Pasian hong phat uh hi. Pasian Kha Siangtho tawh kidimte inah nuntakna pen tua dan hi mawk ahi ve. Amen. Tua laitakinah Paul le Silas tenah zan kim laitakin Topa min hong phat hi. Ute naute, tu laitakinah ei le nuntakna sungah en ding heng. Ei le bang kol in hong khih a, khat veivei i nuntakna sungah kol, i kol kibang lo kha thei ding hi. A kei le bang sal sungah na om kha hiam? I sal zong kibang kha lo, i to zong kibang lo kha mai thei. Pawlkhatte sal a tang kiukiau zong om kha mai thei hiang. Na natna bang bang hiam? Kibang lo ding hiang. Bang bang hileh haksatna bangzah ta in i thuak zonginah Topa a pahtawi veve dinginah Topa in hong hehpih ngiat ta hen. Halleluiah. Hih takah Paul le Silas tenah bang ci hiam cih leh, amau inah thong sungah hong tun tak cianginah a nih unah ka laisai kei a, zani hong kisatna ka elzang na taktak ei. Ka lu bangin ve nih thum li bang liam kei. Ci, a phat inah, a nang a tua zah bek maw kei a, ka lai, ka khe bang kipai thei lo pi tun hong gak cip lai na ci taka nai lo maw. Ci a, a natna tang hong kikumkum lo hi ci ei ve. Eite nupite nih khong bang kituak le maw, hong kikup pen bang a lungkiatna hong kikumkum hi mawk ahi ve. Kei tu lai ka tua nai ven, ka naupangte uh dam mahmah lo si. Nasi thapai si. Hi lua kisa ko a nasi bek hi lo a sung pai lailai ci. Natna kituh kei. Eite hi lehang khat le nih i kituah tak cianginah bangci, i haksatnate kikumkum mawk, i gentheihnate kikumkum mawk. Nungkal bang hua ka nuphalnu ID bawhna zuma ka paipih. ID bawhna zum pana Malaysia pana hong tung thak khat tawh zong hong kituak lian, amah zong hong kiho lian ta. Hong kiho lian pen bel a thumna tauna vive hi mawk. Ka laisa ni ua thum siam ta buang, tau siam ta buang. Khat pan ka lungnak len lo mahmah, ka lungnak kian lo mahmah ci. A la kihuan ngian ngiat, kihuan ngian nua thong ua. Mihingte pen tua dan hi mawk ahi ve. Kimu lehang bang ci, thumna tauna vive. Topa hoih ei cih peuhmah hi lo. Topa lian ei cih peuhmah hi lo. Tuni-in ah hih Paul le Silas te en dih ve vua. Thum nuam hileh nak thum theih lo ding hi ve amau zong. Guai, aman bang a kiho ding dan bang ngaihsutsak leng, ei Pasian nasem hi buang a maw taw, lungdamna thugenna vak kawikawi a, khatvei le hong kibawlsia, khatvei le ken hong kikhuk zel, an hong kingawh zel, thonginn sung hong kikawm lai. A kuamah man hong veh ning bang ning la ci peuhmah lo. Hong ci lai dih. Hih bang mahmah, a lai sai, kamsa tak hang hi maw taw, hih bang Pasian nung i zuih khak kici vet lo hi amau pen. Khat veivei ciangin ah Pasian na sem in ah, hih takah pawlna khawng i sep tak ciangin ah, hih takah den a i gen i LED bawlte bang en zel lehang, khat veivei lungkiat huai mahmah e. Hih a masa bang pen bel bawl, nih vei bawl, lungkia lo. I sawngte hong bawl le lo, nih vei mah. Tua kikal sungah a kiukiu pana aw tuamtuam zong amau zong za ding e maw? Aw tuamtuam zong za ding hi. A bang nih vei bawl kei, a siamte sam vet lo a cih a yang maw taw. A tuamtuam aw khawng za ding e. Pasian nasepna hi maw ka ci. Amau zong a professional a lua a, a sem, sem hi tuan lo. Pasian a zahtak mana hong sem hi mawk in a maw taw. In, a tua bang pipi mah tawh, hihte dong sem nawn mah tam maw ci a, ka na lau giugiau leh lawmte ut dek lo, patau dek lo. Sem lai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian i cih pen tua dan hi mawk ahi ve. Mailam ah zong semsem lai ding ahi ve. Lighting khawng, mailam ah, mai kum khawng mah lighting khawng kibawl ding, tua khawng ciang hong siamsiam lai ding. A paute le paupau leu ding phamawh lo. A siamte siamsiam leu ding hi le lai ve. Amen. Kim le paam hugingte khawng pen, tuate khawng i nak ngaih luat leh, i feeling tung khawng i kingaih luat leh, Pasian na kisem man lo. Amau bang kim le paam ah kei leh amau feeling khawng tawh kingah heh lai hi peuhmah leh, hih khawng kimu nai ding kei ven. Topa minthanna ngah ta hen. Hih banga Pasian a it velvel pawlpi mi i neih kha zong nakpi takin lungdam ka ko hi. Halleluiah. Tua mah bangin ei nute pate, ei mi kimciat zong i nuntakna sungah haksatna tuamtuam om kha ding hi hang. Tuni tua haksatnate a gengen, a gengen hi lo ding hang a, tampi tak om mah ding, gen nop le tampi tak om mah ding hi. Ahi zongin ah tuate sangsikin tunin Topa a phatphat. Halleluiah. Topa na phatphat nak leh haksatna sungah Topa a phat teitei nuntakna sungah Kha Siangtho nasa takin kipua ding hi. Amen. Complain bawl a, a luiluite ahih leh bel, a thupha pen bel om napi-in ah, hih taka om pen, hih ta pai phei ziau ding pen hih lamah paipai sak phot e. Hih lamah paipai sak phot. Israel-te en ve, phun in ah, phun, phun, phun a ciang a tung ding ta, hih kileh kiksak leuleu. Kileh kiksak leuleu, a paipaisak, kileh kikkiksak. I phunphun le tua dan hi mawk, i lam sau mahmah ding. A phun lo hi le bel ni 40 a fit sa pai phei pak ding hi ziau. Ong phun tak cianga ni khat kum khat. Oh le. Ni khat kum khat. Hua lam pek a pat kul ta ve maw, ni khat kum khat. Tuni-in ah i phunphun sangin, i luilui sangin Topa phat ni. Halleluiah. I thuphate hong manlang ding hi. Halleluiah. Kha Siangtho nasepna lianpi hong tung ding hi. Haksatna sungah Topa a pahtawitawite hih dingin ah Topa in hong hehpih ngiat ta hen. Tuni-in ah tua Topa a pahtawi dingin ah eite i kikeng hia le? Halleluiah. Nang hong puak lungkhamna ken hong theihpih keng. Mihing khat ciat in ah tuni-in ah i lunghihmawhna om inteh, innkuanpihte maw, ahih kei leh i tate maw, ahih kei leh inn bill vai maw, vai tuamtuam nei kha ding hi hang. Tuni-in tuate khempeuh a om lo hi lo, kimangngilh bawl. Biakinn i tun tak ciang tua khempeuh kimangngilh bawlin, ei kimangngilh bawl photin, i Topa liansang ni, ama bia ni. Ei kimangngilh bawl photin, i Topa liansang ni, ama bia ni, a cih bangin ah, tuni-in tua ei i nuntakna sungah i feelingte, i hihnate kimangngilh bawlin tuni-in Topa bia ding hi hang. Halleluiah. Phatna la sakhawm ding hi hang tuni-in ah. Worship team teng makaihto unla, Topa min phatkhawm ding hi hang. Tuni-in ah na ngaihsutna sungah nang le nang kimangngilh bawl, Topa na phat in. Paul le Silas-te in ah amau zan kim laitakin a phat tak ciangin ah a kim a paamte in ah ngai dide hi ci mawk ei. Tuni-in ah nang zong zan kim laitak, naksat laitak hi mah inteh, ahi zongin Topa na phat veve in. Den mah ciangin Pasian in ah zi-in a linsak mah bangin nang a dingin ah a lamdangin ah Pasian in zi-in linsak ding a, lungkhamna kuampi, lametna kongpi hong suak ding hi. Halleluiah. Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem. Tun Topa pahtawi khawm hiauhiau ding hi hang. Halleluiah. Sikhi tawh tom ni in ah. Tuni-in ah Topa pahtawi khawm ni. A mailam ah pai leu cin zong khial lo ding hi hang.